Saze saphoswa zindaba ngenxa yoba ngomamgobhozi sigobhoza yonke into le. Uvike I think emveni kwe-relationships zakhe ezike bekhe watrenda ngazo, waye watsho wathi hey akabawuluphinda enze public izinto zakhe ezidibene nothandana. Mara ke kukhona endenda kuthi poporop on her latest vlog. And ke sana umfana ingathi u-international because ndithanda ova i-accent yakhe ndathi hayi angowalapha eMzantsi ke lona sana. Ngicela sibukele kunye sihlalutye oku kuncane asinike kona uVuyokazi. So before I leave, I am going to meet up with someone before I leave because I've been delaying them. So now I think it's, yeah. Okay, sizawuqhubekeka but ke ngoku ndifuna ke sijonge. Niyabona ebusweni uVi, niyabona esi smile anaso and ke ngoku niyavuba kuthiwe to meet up with someone. Akachaza uba ngubani. Okay ke igama ungangasiniki but mhlawumbi uthi ndiyodibana nomntu odibene nento ethile. Makhe sihambeni ke bethinane siyodibana nalo someone, maningalibazisi. Love heart in it. Yeah. I haven't got a problem with the distance thing. We uyakhawulezisa nothetha ke nalo mlungu bethunani, kodwa ndive ethetha ngento ene-distance phakathi. Andazi noba nanimvile nabethunani esithi andazi uba I haven't done on this distance thing. And ke ngoku nanku noVi indlela abathetha ngayo ba-casual ngayo. Na uVuyokazi khange atsho uba ngubani, khange atsho uyodibana naye mhlawumbi malunga nantoni. Nasemveni kwemeeting uvele waqhubekeka wabuyela endleleni uba eyodibana ke nestylist sakhe. Yes, ndiya-understand uba engazumveza ngoba kaloku heyi umlungu wabantu ngesegcwele all over u-social media. Niyakhumbula mos uba wenziwa ntoni nomyeni kaLerato Nxumalo ngoba ke phofu yena ke wayemfihla uyabo. So ke I guess noVi ke sana usishaya ngesikalerato Nxumalo. Now andithi ke uba unomntu okanye ngumntu wakhe lo, but it's just that looking at that clip na the way besichazele ngakhona uba uya kwi-meet up with someone nangokwepha ke yabona wakhawuleza wayikhatha short. And after the meet up akanikezela nix ngayo uyabona. So yandisolisa uba khona ukushaya amanzi apha, khona into eqalayo okanye khona into eqhubekayo, but only time will tell. Anyways, enkosi kakhulu ngokuthi nibukele le video. Khanikhe nitsho ke nani uba ndicinga ntoni ngayo. Umamgobhozi hayi uzama ufumana into engekhoyo okanye heyi nani niyasola uba ikhona into eyenzekayo. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.